Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai qori Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio. Qori. Bula vinaka. Viti FM 92.2 FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Ei, Samuel Turagatani. Demesi Kakaya. Na vakabula tiko na yakavi vinaka nikua vei ira na wekada era dau sema tiko mai. Qori. Donu vinaka. Yakavi mai na loma ni nomuni lori. Donu. Au na vakabula tu yani vua dua na draiva ni taxi qo, o Semi. Qo na turaga ni Naila. Nona taxi o koya na LT472. Donu. Tukuna o koya au warai vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Sa dau set sara tu ga ni dau draiva tu na veiyakavi. Vinaka. Na qai dau carubi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ra dau veidredrevaki na nona pasidia. Sa dina. Tou dabe tu ga na taxi LT7754 vei Sitiveni Delai, turaga na Tauloa mai Nairai. Vakanuinui vinaka vei kemuni Wax, na vu ni veitokani voli mai kei Joeli Temo. Rairai tu na gauna oqo mai na vanua levu, mai na vanua levu ko Macuata. Na sa voto ko Macuata. Au nanuma veitokani voli mai. Au nanuma de o Joeli Temo sa vakarorogo tu mai na vanua levu o Amerika. Na vanua levu, na vanua levu ko Macuata. E veiqaravi o koya, e dau veiqaravi, dau draiva tiko ni dua na, o ratou na British High Commission. Ia. Na cava li na yacadrau ira? Qori na British driver. Na American Tobacco. Segai. Na igole o ratou i Vanua Levu mani veikau tu kina o Wax. Vakanuinui vinaka na vu ni veitokani ena bogi nikua. Au na vakabula tale tiko ga vua dua na gone qo, kila na nona siga ni sucu tale tiko beka ga edai, o Sanaila Matana Tabu. Hey, happy birthday! Happy birthday! Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko Sanaila Matana Tabu. Ena nomu siga ni sucu nikua, rairai ratou sa vakayakavi tiko beka qo. Donu. Marautaki tiko na siga ni sucu. Yabaki vica koya? Yabaki 4 o Sanaila Matana Tabu qo, na nona gone. Io. O Li Matana Tabu. Koya na nodatou friend ni Dredre Ga Mo Cegu, Viti FM. Li Matana Tabu. Draiva ni basi ni Veisivesi kina ni dau raici koya. HE784. Ke o na mani dua na gauna o curu yani vaqo sa dredrevaki iko tu mai o draiva ni basi. Qori sa vakatakilakila ni kilai kemuni. Sa dina. Bula vinaka Sanaila Matana Tabu. Happy, happy, happy birthday. Vei kemuni tale ga na cabeta bula mai nikua, e dua tale na yabaki ni nomuni siga ni sucu. O ni sa rairai vakayakavi tiko beka i vale, sa dua tiko na tanu yaqona, na kena vakananumi tiko na siga ni sucu. Sa vakanuinui vinaka. Kedaru tale ga sa voleka toka na nodaru siga ni sucu. Gauna cava tukuna rawa mai baleta me cakacakataki na icocovi ni loma. Oi, ni cocovi ni loma. Dua na veivakidacalataki me lako mai baleta qo rawa ni tara ga kena lakari. Nikua siga Vukelulu, 28 ni mataka na nodaru siga ni sucu. Siga ni sucu tu ni mataka? Siga ni sucu sara ni mataka. Caka i vei? 29 ni siga ni vula o June. Io. Ena yabaki 1974, daru a tadu mai kina ena vula. Sa dina. Tou cakacakataka, kena ibalebale sa na via yabaki vica qo, 55. 55 sa retire. I loma ni basi ni JM 229 vei Taura Koniki, bula vinaka. Io. Vaka tale ga kina vei turaga Dreus mai Santa Rosa. O. O koya dau yadra bogi tu na gauna sara ga, o yadra bogi sa tu. O cina cana? O Sevu Ranodro. Okay. Sevu Ranodro, o turaga Dreus qo ni sa dau tukuna mai o koya ni sa on tu vaqo na Dredre Ga Mo Cegu, koya dui sara na job. Right. Nona talevoni. Qai cici gunu sara levu. Cici gunu sara levu. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga ena yakavi nikua ki na timi levu ni Santa Rosa Netters. Io. Vei Natha, kei ratou kece sara na girls, kei ratou na boys. E tiko, e rua tiko na nodratou timi. Io. Na timi ni straight, vata kei na timi ni mix. Oi. Io. Oi. Na netball, mix, mix. Netball, e? Mix, rua gone yalewa, cauravou. Oh, catch. Tiko tale ga vata kei na timi ga ni gone yalewa. Baci, isa, vakanuinui vinaka tale ga vei ira na veitimi era vavarau tu na duidui sotasota. Kila qo dua na gauna dredre ni tereni. Baleta na batabata taratara sui tale keda tu na veibogi qo. O yau ni qai mai tu vaqo. Ni ratou yali tu na veitinani sa na bogi rua noqu tutuvi ta, qo rau ka tutuvi taika. Ko na ka vutivutia. O taika. Niu davo tu vaqo, au sega, kena kaukauwa ya, au bera na mataka nikua, au calata na transport. Ui. Kila ni sa dau yali vaya o nodratou nana gone mai vale. Ni sa dau vakanananu, turaga mai dua nona vinivo. Coba tu. Sa coba tu me. Turaga mai dua me yalovi mai katubaleka. Turaga mai dua nona vinivo, mai moko tu teni, vaka mo vakananuma tu. Ni o koya sara ga sa. Turaga dua nona vinivo, moko tu. Lakolako lube tu tale. Moce tu, qai vakananumi koya tu. Isa, baci saini toka na nodatou utouto. Io. Ena yakavi nikua ni lumu tu na ilumu cava. O yau taci ni qo, yau na ulugu na, kemuni na rai tiko mai na nomu niu sa cou, e. Qo na noqu sa. Sega, qo sa cou. Qo na noqu sa, dua na ka dou siseva ka na gauna dou sili oti mai kina. Mo dou samaka na ulugu na gel, na vaseline, tavi vakavinaka na ka ga au sa qai nanuma. Na vakabula i lavo sa tu qo. Na ka ga au sa qai nanuma au, meu sa na toroya. Au na veimataka lailai kece taci niu yadra mai, niu sisili, au na toro na uluqu. Niu raica qo vaka se drodro toka ga eso na side qo. Qo na waiwai qo. Ni gauna sa cabe mai kina na sili meu toro oti mai. Au qai dau lumutu vana waiwai. Au sarava dua na yaloyalo. Au sarava dua na yaloyalo. Ni tukuni tu kina e dua na iwali ni kena side vinaka na dro ni ulu. Na uro ni vuaka. Uro ni vuaka me qasiqasivi. Mo lumutu vinaka sara vana uro ni vuaka. Oi, sarava na yaloyalo, sarava na yaloyalo. Sarava na yaloyalo. Qori na vakadidike na vuku qori. Io, e kila ga i rere sa ilova na vuravura. Qori, io, io, io. Ni sa cotu vaqori vinakata me side vinaka. Io. Bena na uro ni vuaka, me vaka me coro, me qai coro vakaca. Koya na kena uro ya mo biuta i cake, sa biuta i cake. Io. Na yavamu qo me rau ega. Me rau veilovi vaqoli ga mo qai babumu. Io. Mo sa qai raica tu na laga o babumu moce. Qori qasi. Qai yadra me na moce sa qai qasi wala qai. Ia vinaka, na vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi edai. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi iko tale mai, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo ka da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.